Pišem ti pjesmu danas, 28. sedmice po duhovima svetih otaca, na Bogonosca, pjesmu od koje se pogoditi nećeš. Ti, što veličanstveno tako ime milostive Bogorodice slaviš, pod čim sam pokrovom rođen, svetog tog dana, svetom osvešćen, hrabrošću majke, okupan vodom. Gord sam kao zemlja Hercegova, firentinski plemić, ponosan što pišem tebi, o tebi, jer Bog te blagoslovio, krstom ljepote nagradio, kao sagradu familiju te sagradio, putem čuo, sa očima u kojima je sunce zauvijek izgubilo zapad. Znam, ti bi birala nešto blisko Arsenovom sentimentu, a ja sam Snen, sjena Arsenova. Ne nosim takvu lentu. Ono sve što znam o tebi, to je stvarno tako malo, a meni treba tako malo, neko tvoje drago slovo, uho, crno slovo, što tako željom u meni plovi, slovi, iskri i tebe slavi, najljepšim sjajem tvojih šarenica u kojima se, evo, ogledam, gord, u predprazništvo roždevstva, znajući da usta putena, milosti si puna. Sagrada Familija, Velimir Saf.